The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Nohawng ni thum zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Vam ka si. Chinram Mindat in Matupi lampi lei ah Matupi khuapi hrambunh Khalaya 304 in sac ralkap zakhat hrawng rallam a sialmi cu CDF Matupi nih bomb an puahhnawh hna i minung paruk hliam an pu. Chiampianbi khua cu a ningpi tluk in an khangh tiah CDF Matupi nih nizan February nihnih ah an thanh. Khalaya 304 in sac ralkap 200 hrawng cu February nikhat ni ah Mindat in Matupi lampi cung Chiampianbi khua lei ah rallam an sial i CDF Matupi nih bomb an puah hna hnu nizan February nihnih zinglei suimilam 8 hrawng ah an thinhun lung in Chiampianbi khua cu an khangh tiah theih a si. Sac ralkap 200 chungin a zat ceu hrawng cu Matupi khuapi lei ah an kir cang nain minung 100 hrawng an tan rih caah CDF Matupi he zeitik caan paoh ah aa kap khomi an si bantukin tualchung mi zong nih Matupi Mindat lampi hmang rih lo dingin le ram ah kal rih lo dingin CDF Matupi nih tualchung mi cu ralrin an pek hna. Matupi khuapi hrambunh Khalaya 304 Battalion cu a liamcia 2023 December thla chungah Ṭhebawi sakhan a chuahtakmi sac ralkap nih thazaang an chapnak battalion a si pinah tukum 2024 January thla chungah Sami khuapi number 2 Byuha sakhan a chuahtakmi sac ralkap nih thazaang an chapnak battalion a si. Chinram Matupi hrambunh Matupi khuapi hrambunh Khalaya 140 in sac ralkap pakhat cu hriamnam i put in hringtu a nu le a farnu he CDF Matupi sinah an i ap tiah February nihnih ah CDF Matupi Battalion 2 nih an chim. A luancia January ni 29 ni ah Khalaya 140 in information le ṭuanvo pekmi sac ralkap Myo Chit Aung cu MA3 meithal i put in hringtu a nu le kum 14 tluk a farnu he CDF Matupi sinah an i pe tiah theih a si. CDF Matupi sinah aa apmi Myo Chit Aung cu Khalaya 140 ah kumruk chung rian a ṭuan hnuah sac ralkap uknak duh loin hriamnam he CDF Matupi sinah aa ap caah CDF Matupi Battalion 2 nih aa tlak ningin laksawng an pek i a nu le a farnu he ṭuanvo ngeitu nih a himnak hmun ah an umter hna tiah theih a si. Myanmar ramchung um hartongmi pawl caah chiat billion nga leng bawmhnak kan pek cang tiah NUG Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster Management nih February nihnih ah an thanh. NUG nih bawmhnak an pekmi hna hi sac ralkap nih innlo an khanghpiakmi hna, ralhrialmi hna, PDF ralkap hliamtuarmi hna, thihlo a tongmi chungkhar hna, pumtlinglo hna, CDM tuahtu hna, ramkhel thongtla chungkhar hna le puicimh in hartongmi hna an si tiah theih a si. Thlakhat ah buaktlak in ralhrial pawl cu chiat 10,000 le cheu tluk bawmhnak an pek hna i thlakhat chungah minung nuai li leng bawmhnak an pek hna. Sac ralkap nih vanlawng le hriamngan an kahmi chungin an luat khawh nakhnga bomb khur 730 zong NUG nih an cawhpiak hna pinah 2023 May thla chungah a chuakmi muka thlichia ruangah har an hartong an bawmhmi hna hi chiat nuai 337 a si tiah theih a si. Ralhrial bawmhnak ah chiat nuai 3,489 le a dangdang bawmhnak ah nuai 3,712 zong NUG nih a pek kong an langhter chih. January thla chungah sac nih vanlawng le hriamngan hmangin kahdohnak an tuah ruang le Yangon le Irrawaddy ramṭhen telh loin a dang ramṭhen le ramkulh ah tualchung mi 49 nunnak a liam i minung 267 hliam an tuar tiah RFA nih a langhter. Siam ramkulh chaklei ah caan karlak kahdaihnak tuah a si ko nain cheukhat hmunhma ahcun kahdohnak a chuak rih. Yakhan ramkulh chungin January thla chungah minung 35 nunnak a liam i 76 hliam an tuar. Sagaing ramṭhen ah minung 37 nunnak a liam i 55 hliam an tuar tiah an thanh. RFA nih an khawmhsuatmi cazin ningin sac nih nawlngeihnak an lak hnu in 2024 January thla dongh tiangah vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi 1,400 1,429 nunnak a liam i minung 2,641 hliam an tuar. Tukum January thla thlakhat chungah sac ralkap kut in nu 59 an thi i minung pahra an tlaih hna tiah Burmese Women's Union BWU nih February nikhat ah an thanh. January nikhat in ni 26 tiangah ramkhel thongtla zohkhenhtu phu Assistance Association for Political Prisoners AAPP nih an khawmhmi le a fekfuanmi media hna nih an khawmhmi cazin zohchih in Burmese Women's Union BWU nih cun thlakhat chung nu a thimi sat le tlaih a tongmi sat an langhter. January thlakhat chungah sac ralkap hriamngan ruangah nu 28 an thi. Vanlawng in bomb thlak ruangah minung 21, meithal kah a tongmi pasarih, tlaih a tong in thah thong chungah a thimi pahnih le khangh a tongmi pakhat hna an si. Sac ralkap kut in a thimi nu hna lakah Sagaing ramṭhen in minung 21 an si i a tam bik an si. A changtu ah Yakhan ramkulh in minung 15 an si tiah Burmese Women's Union BWU nih an langhter. January thla chungah tlaih a tongmi pahra hna cu Mandalay ramṭhen, Yangon ramṭhen, Magway ramṭhen, Taningtari ramṭhen, Sian ramkulh le Mon ramkulh in an si. Tlaih a tongmi nu hna chungin cheukhat cu online ah sac ralkap dohkalh in biachim le caṭial ruangah tlaihmi an si i a cheu cu NUG, Committee Representing Pyidaungsu Hluttaw, CRPH le tualchung hriamtlai phu hna ṭanpi hna Tualchung hriamtlai phu nan ṭanpi hna ti ruangah tlaihmi an si. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak 2021 February nikhat in tukum 2023 January ni 26 tiangah nu 750 leng an thi i thongthlakmi 3300 hrawng an si tiah Burmese Women's Union BWU nih cun an langhter. Sac nih nawlngeihnak an lak kum thum tlin cam tuak ah dawr a hong lomi Mandalay khuapi Maha Ong Me peng um dawr 90 cu sac nih thlaruk chung an kharter hna lengah dawrkhan pakhat ah chiat sing sarih liam dingin an ti hna tiah sac he naihniam in a ummi hna sinin theih a si. Sac kuttang Telegram channel ah dawrkhan 90 a kharmi video cu an langhter i sac uk duhlonak a langhtertu an si caah dantat ding in ti an si. Maha Aung Me peng dawrkhan thongkhat leng a umnak hmun i dawr ngeitu tam deuh nih cun nawlngeihnak lak kum thum tlin ni February ni khat 2024 ah dawr an hon lo caah sac le CP nih bawm in chun lailing ah an Sac le sipin i bawm in chunlailing ah an luhhnawh hna i hramhram dawr in an honter hramhram in dawr an honter hna tiah theih a si. February ni hnih zinglei ah sac ralkap pawl cu motor pahnih in khuachung dawr khaan lei ah an lut ṭhan i dawr hong dingin an au hnawh hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Sian ramkulh chaklei Brigade cu hmunram Namshan peng ah sac ralkap nih an kah lio ah a puak lomi hriamngan cu ngakchia pathum nih lentecelhnak ah an hman i cu lio ah hriamngan kuan nih a puahhnawh hna i an pathum in an nunnak a liam colh. Nizan February nihnih zinglei suimilam pakua ah a puakmi hriamngan kuan hi sac ralkap nih Namshan khuapi an rak kahdoh lio ah a puak lomi a si tiah theih a si. Sac ralkap hriamngan puahkehnak ruangah nunnak a liammi hna cu Ne Min Aung kum ruk, Hlaing Min Aung kum hra le Aung Caw Zaw kum 11 an si i puahkehnak a chuahnak hmun ah an thi colh. Namshan khuapi chung kahdohnak ah sac ralkap nih khuapi chung i umhmun an khuarnak le tualchung mi hna an umnak pawngkam ah an tarhmi bom a puak rih lomi pawl le hriamngan an kahmi a puak lomi pawl cu PSLF TNLA nih Kawl in hmunram thenhfelnak an tuah tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Minsiam peng Pawbwe khuakomh Sampia khua sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pali an thi tiah PDF sinin theih a si. Nizan February nihnih zanlei suimilam pali le cheu ah Sampia khua sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pali an thih pinah meithal 40 an lakpiak hna. PDF lei in ralkap pakhat nunnak a liam ve tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Magway ramṭhen Myai khuapi ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu Myai Pakapha nih bomb lung 50 hrawng in an kah hna i sac ralkap pahnih an thih lengah pakhat hliamhma fak ngai a pu tiah theih a si. Cu kahdohnak ah cun Generation 21, Myai Fighter Eagle Brigade, MVRF, MPL le a dang hriamtlai phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Kachin ramkulh Phakanh peng Nanchin sac ralkap sakhan cu Kachin Independence Army KIA le PDF ṭangṭi phu nih a ningpi in an laknak kong KIA thawnglaknak hrampi nih an chim. Phakanh peng Nanṭi sac ralkap sakhan cu nizan February zanlei ah Kachin Independence Army KIA le PDF ṭangṭi phu nih a ningpi in an lak. Nanṭin sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih January thla in kah hram an rak thok i sac ralkap nih vanlawng le hriamngan he kahdohnak an tuah nain tualchung hriamtlai phu nih sakhan cu an lak khawh ṭhiam tiah theih a si. Nanṭin sakhan ah cun sac ralkap 60 hrawng an um i kahdohnak ah minung 10 hrawng an thi. A tangmi midang cu an zaam dih. Nizan February nihnih zanlei in kan kah hna i zan suimilam 8 hrawngah sakhan a ningpi in kan lak khawh. Sakhan chungah an zamtakmi hriamngan tam ngai zong kan lak khawh i phungning tein thanhnak kan tuah te lai tiah KIA thawnglaknak hrampi nih an chim. Kachin ramkulh Mansi peng Balong Dingsa khua ah hrambunhmi Khalai-ah 250 sac ralkap sakhan cu February nihnih zinglei ah Kachin Independence Army KIA nih an lak khawh tiah Kachin Independence Organization KIO nih an thanh. February nihnih zinglei suimilam 9 hrawng ah Mansi peng Khalai-ah 250 sac ralkap sakhan cu KIA nih an lak i hmunram thenhfelnak zong an tuah dih cang tiah Kachin Independence Organization KIO nih cun an chim. Sac ralkap Khalai-ah 250 Battalion sakhan cu KIA Brigade 3 hmunram caah a biapi ngaimi lampi a si tiah KIA Information Center pakhat a simi The Kachin Net nih February nikhat ah an rak ṭial. Sian ramkulh chaklei Namkham khuapi le China ramri lei kalnak lampi cungah a um i sac ralkap nih biapi ngai ah an chiahmi Kehcheih sakhan zong a luancia January 29 ni ah KIA nih an rak lak cang i sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak kum 2021 thawk in 2023 kum tiangah KIA le sac ralkap kar kahdohnak voi thangkhat zaruk le voi 88 a chuak i KIA nih sac ralkap sakhan 23 an lak khawh cang tiah KIO in Colonel Nobu nih a chim. Malaysia ram ah phungning loin a lutmi hna hrennak sakhan pakhat in Rohingya mi 100 leng an zaam tiah Malaysia palek nih February nikhat ah an thanh. Malaysia ram chaklei Perak ramkulh Bidor sakhan ah hrenmi Rohingya mi 115 le midang 16 cu Bidor sakhan in an zaam tiah Malaysia ram Perak ramkulh palek bawi zik nih RFA ah a chim. Bidor sakhan in a zaammi hna cu nawlngeitu minung 250 tluk nih an kawl hna i minung panga an tlaih ṭhan hna. A zaammi chungah minung pakhat cu motor pahnak in a nunnak a liam tiah an chim. Ṭuanvo ngeitu nih a zaammi Rohingya mi hna cu ramlak ah an kawl cuahmah hna tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran.